Hai semuanya, hari ini aku bakal membahas tentang akun TikTok yang tidak bisa menggunakan musik tertentu. Biasanya ada tulisan suara ini tidak dilisensikan seperti itu ya biasanya. Nah, ini musik yang bisa digunakan seperti biasa ya. Ini gunakan suara ini, biasanya ada tulisan. Kalau bisa digunakan biasanya ada tulisan gunakan suara ini di bawah tuh yang merah. Nah, jika tidak bisa digunakan biasanya tulisannya seperti ini. Nih. Nah, kita pencet yang ada bayinya tuh ya. Nah, kemudian kita klik musiknya. Nah, di sini ada tulisan nih, suara ini tidak dilisensikan untuk pengguna. Nah, seperti itu. Tidak ada tulisan gunakan suara ini, tidak ada ya. Nah, gimana sih cara settingnya? Yuhu, lanjut yuk. Nah, cara settingnya seperti ini. Kita klik tombol profil, foto profil ini ya di pojok kanan bawah, lalu titik 3 di atas di pojok kanan atas. Nah, kemudian kita klik yang paling atas ini, kelola akun ya. Nah, kemudian pilih nih kontrol iklan ya, ini ya, kontrol akun. Nah, pilih yang beralih ke akun pribadi. Nah, kita sudah dialihkan ke akun pribadi. Nah, yuk kita lihat gimana hasilnya. Kita lihat ya, ini yang foto bayi nih. Apa udah bisa digunakan? Yap, udah bisa digunakan. Udah ada tulisan gunakan suara ini, artinya sudah bisa digunakan. Kita coba ya. Nah, kita pencet. Nah, udah bisa digunakan ya. Nih, seperti ini contohnya. Oke guys, terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen ya guys, agar bisa mengikuti video-video aku selanjutnya. Terima kasih. Bye bye. Assalamualaikum.